Bako ang ka dijapuik di Bang Megi pulang. Kan indak bagi Cynthia pulang sorang doh kan. Ndak baa doh, Zara. Zara, pai sabanta lah. Ado ka bang kecek nah. Ado apo, Bang? Ado paralu, Zara. Sabanta nah. Tia, Bang pai sabanta lu, Tia. Iyo, Zara. Baa Ra, hubungan awak ko ma ndak direstui dek ama, Ra? Itulah, Bang, ama ndak kunjuang juo marestui awak. Itulah. Kini fokus lah Ra kuliah lah. Bisuak kalau lai awak bajodoh, mudah-mudahan Tuhan mampartamui awak dek awak. Nan abang kini fokus lo untuak mamparbaiki diri abang lah. Abang fokus lo untuak mamantaskan diri abang di muko ama Ra bisuak. Mudah-mudahan bisuak abang lai ditarimo di ama. Elok-elok kuliah, Bang. Iyo, Bang. Ayolah, kok kode itu, Bang. Pulang wak lai, bako ama mancari ko. Nah, iyolah, pulang lai. Eh, jan salam-salam dulu, Mak, eh. Oh, calon anak amak tu lah ado, nak cari urang kayo, urang baoto, urang ganteng, urang gagah. Baiklah, jan bawa anak tu lai. Ayo, Mak, pulang, Mak. Ayo. Abang, eh, mangapa mangayek urang ni, baik raso calon nak apo? Manga abang manang-manang ko, Bang? Itulah, Cynthia. Hubungan abang jo Zara, ma nak direstui di ama nah. Oh, saba se lah, Bang, deh. Kalau jodoh tu nak ka mano gai doh. Iyo, Cynthia. Kalau lah jodoh, sudah batamu dek lah. Iyo. Kalau abang jodoh saba je lah. Oi, apo lai bamanuang-manuang di tangah sawah ko? Zara je lai. Itulah, bro. Lamo bana, banyak padusi kini ni. Ndak kuah caliak kuah, di mano ko jua, kuah cantik-cantik ah, mantap-mantap ya. Di mano ado jua, di mano ado jua. Piliah lah, piliah, kuah ado nomor WA no kali, kuah. Bisa, bro. Ndak bisa, bro. Kok dah? Yo, itulah. Cinto ka Zara tu, bro, yo baitu dalam. Kok ibarat kecek pepatah, tak lakang dek paneh, tak lapau dek ujan. Cinto bana cinto awak dalam ka Zara tu. Itulah barek mah den pai leh mah. Lah lamo bana ubak tu mah. Apo, Lang? Ko, Bos, ndak ado labo ti masuak ini. Weh, ndak ado nampaknyo, Bos. Cubo lah ciek kalau agak saketek. Ah, iyo, Bos. Buek cilok yang namo Zahra, Bos. Soalnyo tu kayo no, Bos, urang tuo, yo. Banyak dia. Weh, banyak, Bos. Cero lah, Mak, Bang. Ah, sero ka sero yo, malum mulai lah sero dang. Alang, barangkek lai. Zara! Zara! Iyo, Ma. Apo, Ma? Ara pai ka pasa lah, bali apo nan ka dibali, bako nan ka dimasak, tu naiak sangkot di muko. Jadi, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, itu mungkin mah, Nak. Calon nan dijodohan nan pakai oto kecek Ama Zara tu. Iyo mungkin mah, Nak. Tali kah? Bang. Wih, dak lamak parasaan den, wah. Apo nan tajadi di Zara, ya? Ka Ino jo panganal den, ah. Ni nak bagai-bagai jo no, ya. Kok ka Ino jo panganal den. Oi, nak kiro lo caliak kumano lo. Alang, apo, Bos? Telepon lah amak lai, mintak tebusan. Oh, jadi, Bos. Halo, Ibu. Halo. Anak Ibu kami cilok. Ha, mangapo ang cilok-cilok lo anak den? Kalau ingin salamat anak Ibu, sadiakan pitih 250 juta. Ang kini? Ka jalan 087, ah. Oh, di situ, di nomor 87, ah. Kami nanti di siko, Bu. Capek dek, Bu. Jan rusak-rusak anak den, dak? Ah, mudah-mudahan lai ndak ka tajadi apo-apo di anak den tu. Jalan nomor 87. Ko jalan mungkin, nak. Tu Zara lah disalamatkan, Ma. Nyo kanai culik di parampok iko, Ma. Alah ajo tu, Ra. Lai nak kawan nan manculik anak den tu ko, Ra? Indak doh, Ma. Emang parampok yang mancilok Ara, Ma. Caliak lah abang tu. Alah luko-luko muko do tu, Ma. Ndak ado ka picayo dek doh, iyo pancaliak no kawan-kawan no, Ma, no, nen no bao no. Eh, ndak picayo, Ma, Ma. Iyo, Ara wang salamatkan cako di panculik, Ma. Ko buktinyo luko-luko di panculik tu, Ma. Ndak ado doh, Ama ndak ka picayo doh. Baakal-akalan juo ko nak maambiak anak Ama no. Alah, pai lai, lai, kakek lai. Jan dibawa anak den siko, kakek lai. Ah, iyo lah, Ma, awak pulang, Ma. Wah, Ma, model tu, Ma. Ndak buliah awak model itu, Ma. Yo, ino ka ino jo pai, Ma, mambawa anak den. Tu den ndak amuah, tapi den ndak inyo jo ino doh. Turun lah, lah, watak lah. Oke, Bos. Tinggalan Zara, Bang. Bang. Zara, semoga Zara dapek pendamping yang hidup yang lebih baik, ya. Semoga Zara dapek yang lebih baik daripada abang, indak. Ku hanya bisa.